Giobbe continued his discourse. E mi renderà come i giorni antichi, quando Dio mi proteggeva, quando la sua lucerna brillava sopra il mio capo e alla sua luce camminavo in mezzo alle tenebre. Kako bijah za mladosti svoje, kad tajna Božja bijaše u šatoru moma, kad još bijaše svemogući sa mnom i djeca moja oko mene. When milk bathed my footsteps and olive oil flowed from the rock, when I went to the city gate and took up my seat in the square, the young men stepped aside and the old men rose to their feet. The chief men dared not speak, but laid their hands on their mouths. The princes were silenced, their tongues stuck to the palate. L'orecchio che mi ascoltava mi proclamava felice e l'occhio che mi vedeva mi rendeva testimonianza. Soccorrevo il povero che chiedeva aiuto e l'orfano che nessuno assisteva. Jer me čekahu kao dažd i usta svoja otvarahu kao na pozni dažd. Kad bih se nasmijao na njih, ne vjerovahu i sjajnosti lica mojega ne razgonjahu. Ero occhi per il cieco e piedi per lo zoppo. Whoever heard me spoke well of me, and those who saw me commended me. For I rescued the poor who cried for help, the fatherless and the unassisted. Blagoslov onoga koji propadaše dolažaše name i udovici srce raspjevah. U pravdu se oblačih i ona mi bijaše odijelo, kao plašt i kao vijenac bijaše mi sud moj. I was eyes to the blind and feet to the lame, father to the needy, the stranger's advocate. I broke the jaws of the wicked and from his teeth forced out the prey. Zato govorah, u svojem ću gnjezdu mrijeti, bit će mi dana kao pjeska. Koren moj pružaše se kraj vode, rosa bivaše po svu noć na mojim granama. Seduto come capo fissavo loro la via e vi rimanevo